Kardom. Ilitum chini-iklo labangso alam ke. Ilitum Karbi angbong lo kethekthe do-ikpik. School dun longledet, school charli hoi, pabeng hoi atum do-ikpik. Lapen bang kaprek atum pen pangbardam pulote ilitum toklang ahin, lo charli ahin paphik-iklang. Seta ilitum ning chibik nai, school dun longledetlo, school dun hoilo pulote ilitum charli longledetpo pu alam ave. Ilitum kacharliji ke kaiketa avarsai do. Lapen der delang. Kacharli pu ke keder pu alam avelo. Hai chethe dottek ta ilitum charli un. Lasi ilitum, o ne non ke apor avelo, dun longledetlo ke school bihek ako ahut pu alam ave. Theme non malom ahut ke akesar atum anta charli. Sarpikpik atum anta lo charli. Lapen non ke jo-ikpiklo ilitum aphan, athema non ke internet akai pinak. Lasi nangli nahok do tame, inglongle do tame, mate arlok do tame, nahokle do tame nangli lo charli unlang. Athema jasemet nangli jongsi smartphone dolo pulote, la smartphone dolo pulote choklo. Nangli lapen internet connectivity jongsi mesen stable pulote, haladak pen nangli lo charli un. Lasi lapen anerlo pu alam ave, nangli ajo ta charli un, arni kangsam. Jat apor nangli kedo apor, apor kedo aling si nangli charli un non malom ke. Lasi anerlo le sai klem pen pusita, sai keklem lok pusita mo ajo ke nangli charli un. Adha ghonta ba, minute 30 bak, mane minute 25 bak. Anta chok. Arnivang major, major si charli bomlo pulote ilitum thekpo. Lasi kaiketa ilitum avarsai do lo charli aphan. Si ilitum Karbi angbong lo charliji pu aning hang dopik. Kopai langno dun longledetlo school. Tebonsi non ke la smartphone dolo pulote ilitum charli un. Non ke smartphone pen nangli jat alam, jat lo charli non, jat ta charli unlo non ke. Lasi labangso a-channel nelitum, neli pinchong-iklo, semar-iklo, Karbi ala, English alam charli lonang. Itum angbong English alam kacharliji aning hang do, tebonsita menmen chinine det ajoine. Lapen, lasi alanglitum aphan neli lam lar-ikpo. Lam lar Karbi alam pensi English alam than-ikpo labangso channel along pen. Inut banghini nangchiningri do-ik kok amatsi neli laso channel pinchong-iklo. Si ilitum chinilo English pulote lake pirthe adang alam lo, ilitum kacharli ke kenangsot. Lapen labangso alam theklo pulote itum pirthe alam, jat alam ta thek-iketpo. Lapen kabang ning hang pulote kang kaprek alam ta charli unpo jongsi itum, ilitum English alam thek pulote. Si kechengsi ilitum laso alam abang theknei. La-anchot ta kali, ilitum pirthe adang judamji pusita laso alam theklo pulote ilitum thang kesung avekdetpo. Lasi labangso a-channel neli jasemet ir-iklo, English alam charli lonang pu a-YouTube channel. Ladak ke neli lahai a-video si semar-ikpo. English ta ningje-ikpo lapen Karbi pen ta ningje-ikpo. Lapu pulote ilitum angbong English alam kacharliji atum charli thekpo pusi neli ning thelo. Si kechengsi kopilo ilitum charlinei ke. Language mate lam charliji pulote, charli pameji pulote ilitum kechengsi ke alphabet charli nang mate amek. Jat alam ta tok pameji lapen ningje thek pameji pulote ilitum kechengsi ke lalo. Alphabet charli nanglang. So kaprek alam le amek do, amek kedo-et asonsi ilitum non la English along ta amek do. Lakha lo pulote amek 26 do. lahai henlo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Lakhalo pulote ilitum chini-ikpo 26 do. Amek 26 do. La non ladak kepaklang labang ke amek kethe pulo. Lapen ilitum English alphabet along amek atum mate letters atum jasemet bhag ni do. Lake amek kethe lo. Arji ta hini do. Lahai aphan ke pulo pupo, amek kethe aphan ke capital letters pulo. So all these letters starting from A till Z, the one which you see on the screen, these are called capital letters, or capitals, or you may say uppercase. So laso amek amen kethom do, nangli capital letters pu ta pu un, mate capitals pu chot ta un, mate uppercase pu ta pu un. Lahai lo, non puthot. English amek arje hini do, ison abang ke capital letters pulo, isi arje abang ke small, labang ke small do. Lake jasemet ketokji aphan si ilitum lake en. Ahut pen adak ilitum en en capital letters ta, seta jasemet ke aso amek lo. Small letters lo ilitum ketok along, writing along ke ke-en en ke. So la pik-iklo. Capital letters, capitals, uppercase, mate la aber kipi lake small letters lo. Small letters pulo, mate smalls pu ta pu un, mate lowercase pu ta pu un. Lasi English alphabet along, open chethan-iklo ilitum. Lakhalo pulote A pen ha Z an, lakhalo pulote 26 do. So there are, if we count from A till Z, there are 26 letters. So if a question is asked, how many letters are there in English alphabet? Komatne ilitum aphan arjulo pulote, how many letters are there in English alphabet? Mate English alphabet along amek ko-an dolo pu arjulo pulote, kosonlo thakdun-ikpo? The answer is this. There are 26 letters in English alphabet. English alphabet along 26 amek do. Amek 26 do. So this should be our answer when someone asks us, how many letters are there in English alphabet? Lasonlo thakdun-ik nangpo. Lapen, how many forms of letters are there in English alphabet? Komatne ilitum aphan arjulo pulote, how many forms of letters are there in English alphabet? Mate English alphabet along arje, amek arje ko-an dolo? English alphabet amek arje ko-an dolo? Pulote ilitum thakdun-ik, arje hini do. There are two forms of letters in English alphabet. Kopi pilo? They are, isi, capital letters, letters or uppercase. Lahai ke capital letters, capitals, mate uppercase pulo. Lapen hini abang ke small letters, smalls, lapen or lowercase. So this is the answer. There are two forms of letters in English alphabet. They are, number one, capital letters, capitals or uppercase. Number two, small letters, smalls or lowercase. Okay. So small letters are mostly used in writing. Jasemet ilitum ke-ongdung small letters ke-en ke ketokji aphan. Aben adak ilitum amek kethe ta en en. Lahenlo pini a-video along ke ilitum jasemet la thek nanglang. Lam charliji, English lam charliji pulo ilitum English alphabet pen chengni, ningje thekni, lang thekni, pangthek thekni, A, B, C, D, E, ha Z an amek pangthek theksi ilitum ningje thekni. Lahenlo kechengsi ilitum kemkam chejor nangji abang ke English kacharli along. Pini lapu-an le chan-ik lonang, puthot neli kaprek a-video along la English amek abahak aputhak le chethan-ik lonang, ladak chethan-ik lonang consonants lapen vowels aputhak. Pini lapu-an le pajoi-ik nang, kardom.